cuco barô-barô gubok bayeue. Nyang angka nyoe tanda lapan nyan mil. 3 minggu ah. Wanita itu dinikahi dengan sebab empat perkara. Dinikahi perempuan itu dengan sebab peuet perkara bak inong ya. Yang pertama, limaliha. Nah, limaliha karena hartanya, karena kayanya. Jadi kaya nyoe, makna kaya inoe teukeudi putôh dan nyoe lakoe, napa tameungeng ka jeuet nyan? Peukaya-kaya dak kon cit. Limaliha nyoe teukeudi putôh bukok tanyoe lakoe, sebab tanyoe ban-ban meukawen bang 3 minggu, 10 uroe, 15 uroe lheueh meukawen, tanyoe hana teujeuet keureuja. Tu adat bak ureueng tuha tanyoe dilèe. 3 minggu lheueh meukawen, dari mulai tanyoe meukawen 3 minggu, bèk an takeureuja, lôn han jeuet lingkeue meunyoe jameun. Lôn han jeuet lingkeue. Ada pakon takot ureueng gampang aku. Lôn han jeuet lingkeue nyang pandang ureueng tuha. Paéh han jeuet tinggai. Hanya jih. Keureuja hana. Tanyoe linto barô-barô bukok bayeue. Nyang angka nyoe tanda lapan nyan mil. 3 minggu ah. Man dua-dua limong lhèe boh jiwa. Han pak buku nyang na. Uroe keutujoh putôh bukok, lheueh pucok uroe hana upat bukok, kan lilèe i babah tanyoe. Beuna pat talakèe. Nyoe keuh nyoe nyoe. Beuna pat talakèe. Ngapain ni lapan kopi di ongkong matam, kalau ke babah kali lé i babah. Ablo ko ukur lu sabo matam tadu. Napa tameungeng? Nyan maksud jih limaliha, karena hartanya. Ilèe nyang kaya, kalau oh jih maksud nyang kaya, tapi bukan maknanya terlalu kaya. Ha. Kemudian yang kedua, walihasabiha, karena keturunan, keturunan yang baik-baik. Nek gam nyang nyan abu, ayah ya abu, kemudian jih, ya mungkin abu inong. Oh, pokok jih lagak keturunan yang itu baik-baik. Ha, pilih keturunan-keturunan yang model-model lagèe nyan. Kemudian yang keulhèe, walijamaliha, karena kecantikannya. Nyoe lagak meunurot tanyoe. Bèk tapiléh lagak nyang putéh greh kon lagèe nyan. Kadang-kadang keuadaan tanyoe, tanyoe umpama jih keuribu. Tamita nyang kureueng-kureueng keuribu binoe. Tanyoe kadang-kadang tu jareueng manoe. Macam tidak ya, kadang-kadang. Nyoe tanyoe badan ban badan, ôk ban ôk, tamita mabuk putéh lagèe es batèe, trok tuha hana lé. Iji lagak meunurot tanyoe bèk kheun bak gob bèk peuduli gob. Ji lagak meunurot tanyoe ji. Cuma kadang awak Irian Jaya, ha. Awak nyang negro-negro, ha. Meunyo takalon inong jai takalon, makanan malah koi. Bak awak lagak inong nyan. Sebab lagak nyoe bak pribadi, bukan pada orang lain. Nyan cocok lom idong ni, liem dah. Meunyoe bak kalon nyang idong macam, baru jih keu liem, nyoe tanyoe liem jih. Tapi sama-sama liem jih nyan. Iji lagèe nyan iji, bèk tapeuduli gob. Lagak meunurot tanyoe, teunang até tawoe rumoh, mangat baten takalon jih, ka jeuet, ka jeuet. Tui. Na tu poin. Kemudian yang keempat, walidiniha, karena agamanya. Fazfar bidzatiddin, taribat yadaka. Yang keempat karena agama. Maka yang paling utama adalah agama. Pilihlah yang na agama. Sebab meunyoe tapiléh nyang na agama, kalian akan bahagia nanti untuk selama-lamanya. Meunyoe inong tanyoe na agama nyoe adék bapak lôn tuan ban bandum nyoe. Teukeudi tanyoe keuneuk beuramal, hana itam. Brok panitia meuseujid, rapat bak meuseujid, umpama jih. Nyoe tanyoe di gampông peureulèe dana untuk peugöt meuseujid. Tanyoe keubeutulan na raseuki biôh. Tapeugah panitia meuseujid. Ilôn kuwakaf rumen mantong ju limong boh ka. Woe rumoh, takheun bak inong tanyoe. Nan wakaf rumen limong boh ka bak meuseujid nyoe. Pak jok péng. Hai péng bak kah. Meunyoe inong tanyoe na buet itu. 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 Tapi meunyoe hana buet, itu nak tanyoe. Kalau ka seumén dua boh tak. Tak, eh. Tembak kan yang disimpan. Yang nak peugah dua dah dah. Jadi dah dah dah. Empat minggu dah. Ikut nandang itu terhalang kita ingin beramal bila peurumoh tanyoe kureueng ileumèe. Maka di untuk berhasil kepemimpinan geutanyoe nyoe bang sebagai seorang suami, sebagai imam, untuk sampai kita membawa dia ke hadratullah Azza wa Jalla, musti inong tanyoe, makmum tanyoe nyoe guna ileumèe jih nyang tem bantu tanyoe di jalan Allah. Jadi ileumèe yang paling penting. Ha, itu empat nyang peurunoe lé Nabi. Lé ulama-ulama tanyoe geupeurunoe cit cara piléh jodoh nyang gèt. Geukheun lé ulama tanyoe ada enam perkara. Bila na salah saboh daripada enam perkara nyoe bak sidroe ureueng inong, maka dia kurang ideal untuk kita jadikan sebagai ibu dalam rumah tangga kita. Ya, ya, nah. Pertama, nyoe na bak inong nyan enam perkara kurang ideal untuk kita jadikan sebagai ibu dalam rumah tangga kita. Yang pertama, ureueng inong yang bersifat dengan sifat barakah. Peue barakah nyan? Buat meucolét. Beudak phon na piuroe saboh tan lé lé hôi di dia hôi. Nyan yum 900, 900, 900, jeuet beumbeunkis ini katanya. Manyan lé uroe saboh hantu puliek dompet nyan. Kurang ideal. Oh, kamoe teungku bèk keu meucolét-colét, nyoe masalah kamoe nyan, oh. Kamoe bèk keu budak teungku, bèk keu teungku, oh, bèk keu kamoe poleh-poleh sendiri, oh, bèk kamoe colét-colét, bak keu meukeureupeue-keureupeue kamoe lagèe malam pirèe. Lagèe nyan dong maksudnya. Kon lagèe nyan. Makna barakah nyoe ibu kakak lôn tuan ban bandum over dalam bersoleh. Over. Jak u blang tiboh budak, makan tiang dah. Ureueng inong cit geuyue. Seorang istri itu perhiasan yang mesti dihias. Bahkan, na geukheun lam saboh riwayat, boleh bagi seorang suami memukul istrinya bila diperintahkan oleh suami untuk meucolét, han tem meucolét. Lakoe diyue peurumoh boh budak, han tem boh budak, jeuet poh peurumoh hati. Lakoe diyue peurumoh manoe, han tem manoe, jeuet poh peurumoh nyan jeuet. Jeuet poh. Nyan duek untuk jaga ureueng inong nyang beulagak. Keu lé lakoe nyoe umpama jih ibu, saboh keu budak yue pih nyoe peumanyak tamong alek, kadang peumuka kayu lagèe boh batu, bak budak yue. Han tem, jeuet poh jeuet. Ka manoe biu nyang bèk lagèe bèk mudang keumabon. Han tem manoe, jeuet poh. Kapan suami boleh memukul istri? Meunyoe han tem boh budak, tayue boh budak. Han tem manoe, tayue manoe. Pajan? Di ketika na tapuwoe, bak. Na tajok péng ngon tayue bloe budak. Meunyoe teukeudi hana péng, zalim seorang suami untuk memukul istrinya. Zalim. Ha, geuh nyan jih. Ha. Tabong budak yôh, kadang peumuka ka ijo, labé. Mapa budak, mapa budak puluh nyan ka habéh, padam. Tupông terigu leubeh peugét kueh ureueng raya, macam tu ya, ada buah ka tipu-tipu nyan tau deh. Nyang hana item inong tanyoe, zalim seorang suami memukul istrinya. Maka jih inong nyoe perlu dihias. Kalau inong tanyoe meuroh, bang, betul, tunggu-tunggu ya. Kalau meuroh-meuroh, tanyoe jih keuneuk, tanyoe jih. Dalam geupeureumoh di bulan, geupeureumoh di malam jih, ya kan? Ngon inong lagi na, jih bulan. Tanyoe jih, ngakai peureulèe yue meuceuret yue, yue beubudak. Ha, lagèe nyan. Nyang nyoe bunoe dah over dalam bersolek, over. Meuti o-o. Na nyoe na, kon tilapeh budak i. Na alas i, na plaster i, kemudian na apa-apa na moe. Tu batu muka yang didiki. Dalam rupa urang lagi, dalam rupa biawak anu. Buet badak tu. Ilang-ilang bang anak, kadang-kadang ingat i. Nah, nyoe, Pak. Maka jih, yang over dalam bersolek itu kurang ideal untuk kita jadikan sebagai ibu dalam rumah tangga kita. Yang kedua, barakah, sajakah. Sajakah nyoe ureueng inong cemburu. Kon cemburu, cemburu kudo. Meunyoe meuteumé inong tanyoe cemburu adék, putôh syedara tanyoe. Putôh syedara. Meunyoe tanyoe meukah, jibat binéh tu laju. Meulaén gob muda kadang tu macam tanyoe. Tanyoe kadang tateubiet dari rumoh, tajak, kadang ho tajak. Kemudian kita kalau aneuk peumon tanyoe keuneuk jak sikula, tapeuék honda. Oh, kajak, jak sikula cit, hana lé moto. Ka ék sibunoe. Peuék jih na. Ketika tapeuék, taintat rumoh sikula, tangan tajak, taintat. Itu, boleh dah bukai rumoh, puwoe tadi putiang macam tu. Dia kata, kata tadi kau main bak ruang mana, ha? Main aneuk bang, don aneuk kumut, aneuk kumut dah, kau inau nya. Nampak teh je pun dah. Laju, itu biasa saja bang, punya punong ke rumah yang cemburu. Tapi cemburu buta nyoe biasa ji. Itu bak inong, tapi tidak tertutup kemungkinan cemburu buta nyoe biasa ji itu bak agam. Ya. Nah, kan? Ureueng agam, trok jamé rumoh, bot kupi inong nyan, saboh-saboh. Cit na jih nan. Trok bak jamé kheun, ka trok bang. Nasihat nyan. Nyan cong mabit inong nyan. Nyan woe inong, woe jamé nyan, ya. Kalau keu inong nyan keu. Jadi lagèe nyoe orang. Cemburu bèk terlalu dah. Nyan beucemburu dan dukui mari-mari inong nyan beutôi. Tapi bukan cemburu nyang lagèe nyoe. Cemburu nyang toh cit, takalon cit keuadaan inong nyan na burit mata ie. Barô, nyang biasa marit lagèe nyan peue keu salah ie. Oh, meunyoe inong tanyoe han jeuet imarit ngon gob, inong tanyoe han jeuet ikalon lé gob, acok inong pasoe lambông, rojak mé. Lagèe nyan jih. Dah, sajaqah. Kemudian nyang keulhèe haddaqah. Haddaqah nyoe peue? Ureueng inong nyang peue dikalon galak. Keupengen rasa memilikinya kuat. Gob na honda, iji guna cit honda. Igob igantoe honda baru jinoe, iji beu igantoe cit. Nyoe biasa jih bak keuluwarga menengah ke atas. Ha, dilèe ban iteubiet seukopi keunan, honda kumbang di manoe, ha. Belakang nyoe, di sini nyoe. Kumbang. Bloe seukopi. Kemudian teubiet Nmax. Uji na tu Nmax cit. Ha, kok inong nyang model lagèe nyoe meukarat nyoe, Bang. Ha, jadi ibu-ibu, kakak betuan dan bandum. Seorang istri yang membebani suaminya di luar kemampuan suaminya. Hana mungkin ék idong lagoe nyoe. Takara, talakèe bloe. Meupikiran lagoe nyoe. Maka istri yang model demikian nanti di akhirat tidak akan Allah terima keadilan dan amal sunnahnya. Amal sunnah hana diterima oleh Allah. Zikir tak diterima oleh Allah. Puasa hana diterima oleh Allah. Seumayang sunat inong hana diterima oleh Allah. Termasuk seumayang tarawih hana diterima oleh Allah. Bahkan membebani suami di luar kemampuan suaminya. Makanya kakak-kakak lôn tuan banmandum ibu-ibu, kita meulakèe bak lakoe tanyoe, takalonlah keuadaan lakoe tanyoe. Peue keureuja lakoe tanyoe? Meunyoe keureuja tueng tupak wak sumen gaji 80 siuroe, 80 meunurot 80 mata lagèe. Nyan 80 kon murni gaji. Nyan rukok inan, minyeuk honda inan, jajan leubeh gula inan, minyeuk masak bak dapu inan, mandum inan. Dan rukok-rukok tu tinggai 15 ribèe siuroe uroe. Ada lagi meunurot 15 ribèe nyang lima. Oh, tapak-tapak lam sibuleuen meuteumé 15 ribèe siuroe, padum sibuleuen? Sibuleuen 450. Ha, meunyoe teukeudi uroe raya, lakèe tanyoe nyang kira-kira biasa-biasa macam. Dia gantoe bajèe. Man tugaih lakoe kon gantoe bajèe inong sithon dua goe. Beutôi. Gantoe bajèe inong boh beudak peunanyian, gantoe beudak inong kon sithon dua goe, boh. Beutôi. Tapi kalon keuadaan lakoe tanyoe. Meunyoe kira-kira ka meurebeh-rebeh, beda karata. Kadang-kadang meuiman nyoe hana iteumé lé teupot droe. Bèk takarat, nanti uroe raya, sithon-sithon sigoe lagèe nyoe tu bajèe-bajèe daster lam siun, beudak bambu lam, beudak tuan tu, beudak bajèe. Bèk takarat, tak urus kena. Tu nyan rasa urus kena bawa nyan tu. Lagèe nyan. Seorang istri yang membebani suaminya di luar kemampuan suaminya, meupikiran lagoe, maka singoh Allah tidak akan menerima keadilan. Adil yang dimaksud inoe geuai amal sunnahnya hana diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian yang seterusnya, barakah, sedekah, hadakah, hananah. Hananah nyoe peue? Ureueng inong nyang ka pernah mempunyai kekasih. Ha, nyoe nyata mita di ureueng inong nyang hana turi kurang agam mungkin brat nyoe jameun nyoe. SD ka jipun. Manjeuet dah mita jinoe nyang hana turi keu agam lam kandong dan dari. Nyang ka meunyoe lahé nyoe ka tinggai di lôn, Bu. Boleh lagèe nyan. Misalnya, nyan na, di nyoe Bu tangkurak kai di Bu. Di nyoe, di Bu. Sampai kini saya minta inong nunggu. Ha, lagèe nyoe dong. Mita nak nyang kurong-kurong digaleh dek gob hana gaji na. Nyang kurong-kurong jak meugaleh dong. Sebab uroe raya kamoe-kamoe agam nyang belom meukawen kok jak meugaleh dong pun na. Mé tapak tuan, mé bang pidi. Nyan lagèe nyan, mé lagèe nyan puo. Hana lagu-lagu tu ni. Rumoh kon, ladeng kon, sapeue kon na mé ni. Ah, nyoe kira-kira nyang kurong-kurong imé di gob dong. Nyan tong imé. Nyang kurong-kurong imé. Ma nyang kurong-kurong imé ya tu bukan. Ma bukan dia pakai ku. Jeuet ata tu bukan. Imé. Leubeh bahagia deungon ureueng lagèe nyan dong. Ha, nyang keulimong. An-nanah. Ha, an-nanah nyan peue? Seorang perempuan yang suka mengungkit-ungkit pemberiannya. Teumimprak. Bahasa Indonesia, teumimprak. Geutanyoe bang, kadang-kadang tanyoe lagam, nyoe tanyoe lakoe, nyoe hana sabe sehat tanyoe bapak. Na tempo-tempo kadang tanyoe geujok lé Allah sakét. Na sakét tanyoe siat, kadang na sakét tanyoe tré. Lam keuadaan tanyoe sakét, kadang inong tanyoe nyang meumita jih, nyang kira beulanja jih, nyang kutang nyang tukang gantoe bajèe aneuk ngon tanyoe. Di keutika jih singoh-singoh sayang keu tanyoe, peue watèe jih mulai hana galak lé atawa ka hana teunang lé bak tanyoe. Na salah nari tanyoe kadang ngon jih, beungèh jih bak tanyoe, dipulang peue-peue nyang ka lheueh pernah dibloe keu tanyoe. Makna jih, ditimprak, diulang-ulang balé, diulang-ulang balé. Nyang sakét 12 thôn, nyang hana kumé bak dokto, cukang na beutôi. Nyoe model-model nyoe timprak tanyoe agam, nyoe agam. Keunong timprak lagèe nyoe. Rasa jih bang, rhot that martabat. Idan nyan dapat bayeue hana péng. Nyang bisa keuneuk meutupeue inong, lagèe mi keunong purée. Sabar. Laén pula, jatuh harkat dan martabat kita seorang suami. Makanya, ureueng inong nyang suka nyang galak teumimprak, mengungkit-ungkit pemberian yang pernah dia berikan kepada kita, ini kurang ideal untuk kita jadikan sebagai ibu dalam rumah tangga kita. Yang terakhir, yang keenam, manana. Manana apa? Ucé, hanya renggang, meukarat hanya, Pak. Oh, jak lakoe meunan jih. Tanyoe mé tak tol, bak ateueh ulang ka diduek jih. Mantong ada gundu. Tanyoe pekerja EU, yue bak u gana jih. Takot timpo deungon u maté. Nang putri ya. Tanyoe jak u keudè pi keudroe. Oh, nyan, bang. Jauh dia dah buat dah ukur, dah buat nak ikut lah. Model-model lain yang muka pia tapi nah, ayo. Model lagèe nyoe meuteumé inong tanyoe bang adek, kok rezeki tanyoe. Itanyoe wak tumen, wak tumen. Di bumi ni dia mangat ada nyoe. Anak muda apa di mana tu? Ikut dengan lego. Nah, gaya. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, itulah enam kriteria wanita yang kurang ideal untuk kita jadikan sebagai ibu dalam rumah tangga kita. Dan ureueng tuha tanyoe jameun geupeurunoe jih. Nah, ureueng tuha tanyoe jameun beda ngon nyan. Nah, nyang model pupuk peuraja. Nah, nyang model biling na. Cuba, cuba tanyong-tanyong bak poya-poya, tanyong ureueng lagèe nyan, kan? Nyoe keuneuk meukawen aneuk jak bak ureueng tuha ilèe poya. Nyoe aneuk lôn rencana keuneuk meukawen poya, cocok ngon nyoe, nyoe inong nyoe poya. Tahu nan aneuk na? Nan aneuk lôn Mansur poya. Nyoe umpama ka Mansur inong masih laén. Nan inong itu? Nan inong jih poya Nur Aini. Kita Nur dia. Nyan rasa jih ureueng cocok. Pakon? Mansur peuraja lumpeue. Bisa tapi ubit. Nur Aini peuraja kleueng. Ateueh ngon yub. Kleueng ngon lumpeue. Beungèh-beungèh tiga boh kleueng diputa lumpeue punah. Ada di Sabang lumpeue. Mak oh lagèe nyan, Pak. Nah, nyang model lagèe nyan mita peuraja. Nah, model nyan, nyoe Pak, nyoe aneuk keuneuk meukawen, pasti meunurot bapak, nyoe nan aneuk lôn. Toh nan ni? Wati, umpama jih. Nan inong? Wati. Tanu jak. Nyan cocok ah? Wadi peuraja keubeue. Wati peukara canggu. Peue galak main lam kubang, canggu meugalak main lam kubang, lam kubang di dua-dua. Nyoe, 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 nyoe. Ah, untuk makan nyoe dilée. Na nyang model boh nan, soe nani, tinggai pih guru ijazah. Nyoe, nyoe nani, umpama jih nan inong jih rôh bak nun, nun 25. Umpama jih nan agam rôh bak ba, ba nombor 2, 25 tambah 2, 27. 27 bagi 5, padum tinggai? Teupeu habéh 5, tinggai 2. Kalau 2 nyoe, makna jih teulaga di bawah bukét. Peue makna teulaga di bawah bukét? Sikungkung uroe bang, nyang ie teutap na, dak hana lé meurét-rét teutap na. Sileue-leue alek lam gampông, nyang boh manok na ngon peuet le mantong. Nyang maksud jih bak kita rezeki. Kok keunan ureueng tuha nyoe? Meunyoe keunong leubeh limong, keutapang rampak keunong ie. Tapang rampak abéh nyoe. Tiga biek jaya, jiteumé tron, jak bak tanoh. Cuba kalon bak beuringin, bak beuringin. Tiga iteumé meu'ôn, subhanallah. Tapi tiga jimeuluroe, ranting tinggai. Watée jaya, moto ie. Watée meuluroe, rukok pancung. Nyang model apa? Lagée nyan jih. Kalau leubeh peuet teungku. Kalau leubeh peuet rumoh tireh. Soalnya nyan kan? Rumoh tireh. Rumoh tireh nyan peue maksud jih? Tutup lubang gali lubang. Utang lagoe nyoe, jok lagoe jih. Kerja lagoe jih, cok lagoe nyoe. Utang lagoe jih, cok lagoe nyoe. Utang, kena ingat kan? Gali lubang, tutup lubang. Meunyoe ileumèe titen, ileumèe ureueng tuha tanyoe. Ha, trok keunoe kadang-kadang geukalon lé ureueng tuha tanyoe. Dan na ureueng tuha nyang putôh nyan bah. Keunoe meurunoe siat dilèe. Lagèe nyan tameukawen, ditanyoe nan tanyoe, ditanyoe nan inong tanyoe, geuteupeue aneuk phon tanyoe agam peue inong. Geuteupeue. Bak huruf maté ngon hana maté, bak huruf teudong ngon hana teudong. Nyan.